Hello aro welcome sob manu etu video te. Ami khan ahina ase Church Road te aro moi khan jabo New Market te. Ami khan etu opor te kotha kuribole ase. Etu kuntu incident, 14 years old bacha te rape hua aro sexual assault hua, etu opor te ami khan kotha huti kuribole ase. Takhan bi etu te kina condemn kuri aro etu opor te takhan la reaction bi ki ase. Etu crime kun commit kurise, etu khan la naam toh ekta toh Owatimar Jamir ase aro dusra toh Santi Mongpa aro ekta accused ase. Kuntu etu accused, third person accused, tai toh etu crime kura time te banduk bi use kurise koina huni ase, which means gun. Etu tai use kura gun toh etu registered ase na nai, legal na illegal la gun use kurise, etu opor te bi law enforcement strictly investigate kuribo lage. Aro moi khan etu biswas kuribo, third accused bi jaldi arrest hoi jabo koina. Thik ase, ami khan public pra ki react, public la reaction ki ase aro public kina etu opor te condemn kuri, ami khan huta huti kurina sabo. Ma'am, etia ami khan Nagaland te ekta case chuli ase, bishi sorom la kotha ase, aro etu ekdam letera la cheez ase. Kuntu manu etu Owatimar Jamir aro Sakti Mongpa aro third accused bi ase koise. Etu khan tinjun milai na 14 years minor bacha te sexual assault kurise aro rape kurise. To etu la opor te apni la reaction ki ase? Moi etu bhabi saisile tu bishi khusa lagi ase, kile hoile iman bacha ase 14 years, etia tai la life, tai la life hi enjoy na kuri na, ite blooming stage te enika la type ase, because moikhan bhal para janise koile tu 16 years te class 10 pass hoi jai, to she might be just class 7 to 8 la time te ase, aru etia life tu ki ase, najana la time te ase. To etu karne moikhan bishi bia lagi ase, khusa lagi ase. Aru the first thing is that, like, the culprit, even the culprit aru Sakti Mongpa te arrest kurina ase koile bi, tala ama bi equally responsible ase, aru even tala didi bi responsible ase. Kile hoile, it seems like December te tai chuti wapas ja la time te tala didi wapas pick kuribole, Christmas karne tala parents logo etu minor to ja time te tala didi to ahikena aru wapas loise hoise. To tai loise to tai logo kile rakha nai? She is also equally responsible. And the other thing is that the latest update is that tala ama to etu tala career karne tai point kurina berai ase. Etu bi moikhan jani ase. Kile hoile to enika bia ase koile tai kile rakhise? Na, the question is that tai kile rakhise? Bia ase koile to kile December te tai ke tala parents logo ja time te tai ke kile wapas anibole jaise? Etu bi ekta ase. To tala ama ekta ghor thakina, because ekbar duibar happen ase koile to ekta kotha hoile bi, more than a year tai ekta ghor te bohi na ase. To kitchen bi ekta hobo, bacha la etu Watimar Jamir to aha time te tai bi tai separate kitchen te bohi na to thakibole la nahoi. Aro tai bacha aha time te tala ama ke koi, tai ke cook kuribole dibo, nahole tai ke sabji gorom kuribole dibo, tai ekta to tai jani na thakibo. On top of that, etu minor para ki jane, etu tala ama, etu Watimar culprit la ama ke bi tai olop to goi kena to thakibo. Nahole tala emotion bi ekta ama ase to kile na janibo. Tai olop to notice kuri na thakibo, etu time te ki hoise na, etu bi hudibole la lage. Tai bi, she is also equally responsible. Etu tala didi bi responsible ase, didi ke bi arrest kuribo lage, aro tala ama ke bi arrest kuribo lage. On top of that, aro third accused moikhan huni ase, to tai ke bi arrest kuribo lage. Etu rape hua toh manu la ghor te thaka bacha khan te rape hua la nahoi. Rape hua toh ami khan bishi sal pa huni nai. 2-3 years back pa etu toh ekdam increase hoina jai ase. Minors bacha khan te rape hua, minors bacha khan la opor te molest hua la. Ami khan etu last year bi etu huni na ase. Kohima te kuntu 13 years old bacha te molest kurina, etu la case bi huni na ase. Kuntu 12 years old bacha te rape kura la bi huni na ase. Kuntu 5 years old bacha te tai nijor la cousin para rape kuri dia la bi huni na ase. To ami khan la Nagaland la educational system te olop weak ase na, na ami khan la etu awareness campaign khan te olop weak ase. Etu ami khan kina kurina etu rokibole paribo? Etia etu question tu bishi bhal ase. Etia koa nishina awareness campaign program khan tu bishi important ase. Etia moi bishi bar tu kobo, moikhan jana khan toh ekta duita ase, hoilebi najana khan bishi thakibo. Etu karne moi bhaba toh specially bosti bosti hobi aro side te hobi, etu church te. Kile hoile, even colony khan la under te, yate Dimapur te ase hoilebi colony khan la under te church thaki. Aro ki ki information ase koilebi sob toh church te di. Wednesday, Saturday service etu khan te information di. Etu nishina, etu seminar dibo lage bishi bar toh. Kile hoile it's not only rape case but external affair khan bi bishi increase hoise. Etia te nijor la maiki thakibo, alag maiki logot berabo. Eneka bishi hoi ase. Etu karne church te bi time to time etu maiki khan ke bi seminar dibo lage, mota khan ke bi seminar dibo lage. Aru etu nohoi, school te ase koile bi ene moikhan bishi bar toh academic khitai ase, hoile bi hapta te ekbar nohole duibar etu maiki mota alag, not only that, hoile bi even the period, menstruation, etu khan karne bi bishi awareness nai. Etu karne maiki khan ke bi etu khan ke awareness di dibo aru mota khan ke di dibo. School te bi etu kuribo lage aru church te bi etu dibo lage. Ma'am, ami khan etu parents khan, tai la bacha khan ghor ba dur, like, etia ami khan Dimapur te ase, ami khan Dimapur ba Mokokchung ena te bacha khan te studies kuribole pothaise. Manu la ghor te nohoi, nijor la relative la ghor te bi pothaise bole. Parents khan first step ki lobo lage, so that etu bacha toh safely kuntu jaga te tai thaki, safely thakibole karne ki first step parents khan toh lobo lage? Acha, etu etia koa nishina, etu parents khan pra enika pathabole ase, enika thakishe koile toh nijor la tribe te etu women organization bi thaki ase. To enika thakishe koile toh kun ke study hoile bi, aro ini ghor te helper ase koile bi, ki karne pathai ase, aro not only that hoile bi outside te manu management, hotel management, nahole ini private job kuribole karne mainland India khan te bi jai. To enika thakishe koile toh nijor la apex women organization thake moikhan Naga la under te. To tate naam toh register kuribo lage. Aro this time te toh enika bi ahi kena ase, form ekta ahi kena ase. To moikhan tate enika jai ase, aro enika la ghor te jai ase, etu colony te ase koina etu register kuri. So that mainland te hobi kiba manu harai kena ase, nahole kiba thakishe koile toh phat moikhan te etu thuribole pari jai. With tala details sob thakibo lage, aro on top of that tala passport base kuri moikhan enika ase. Aro tate etia koa nishina women apex organization tate pra jaishe koile toh tai kuntu colony te thaki ase, tate bi etia koa nishina union khan, colony under te bi union khan thaki. Aro ini example, ekta tribe ase koile, Tuensang pra ahishe, Dimapur te ahishe, Dimapur te bi etu ekta, etu particular tribe toh thakibo. Etu la under te aro union bi thakibo. To tate bi sob register kuribo lage. To enika thakishe koile toh bhal hobo. Thank you so much, apni time dia karne. Apni la ki opinion ase, apni la ki awaz ase, apni share kuri dia karne bishi khushi pai. Thank you so much. Thank you, thank you, sir. Ma'am, etia ami khan Nagaland te ekdam letra aro ekdam sorom la incident ekta happen hoina ase. Kuntu Owattimran Jamir aro Shakti Mongba aro third accused bi ase koise. Duijon toh already arrest hoise. Etu sa toh arrest hua nai. Etu la opor te apni la reaction ki ase? Etu khan enia letra kam kura la opor te apni la reaction ki ase? Aro apni kina condemn kure? Firstly, ena dikha log pa toh bishi khushi hoise. And about the recent that fire that's spreading over Nagaland, and then not only Nagaland but overall, sob te hoi jai ase. So I feel so disturbed etu huni na, kile hoile as a female and as a girl, and then nijor maiki khan ke ena hua toh hunibole bi biya lagi ase, and then we feel so uncomfortable. Like, etia toh moikhan ini khandan khan ke hoile bi, aru nijor dada khan thaki bi, uncle khan thaki bi, we are feeling so insecure about it, because etu khan huni na at that ghor ekta te thaki na etu incident hoise koile toh, we never know, like, who can we trust na, ena hoise koile toh. Etu karne it's so disrupted, and then call bi napare, and but then I feel like moikhan ke etu justice lagi ase, and the justice is not only about, like, 10 years, only 20 years karne moi etu ena bhabi mon ja nai, because tai khan 10 years, 20 years te thaki na tai khan toh eni thakibo pare jail te, but then about the victim, she will be, like, so traumatized, and tai toh pura tai la zindagi karne thakibole ase na, and then utu maiki 14 years hi ase, so she have more years to live and then more to go, right? So etu tai khan ena hoina etu toh moi toh justice toh pabo ena, I don't agree with it, because I want him to suffer, and not him but them. Kun kun jai ase, I want them to suffer, like, maiki toh kinaka traumatize hoina suffer hoi ase tai la life te, utu situation te. I want them to suffer in that way that they can never be happy, like, tai khan khushi hoi dibo mon nai. I don't want them to live in a peace. Yeah. Ami khan la society te enia khan ba leadership chola toh bishi power, takhan la power bi use mis kuro. Even etu la case te bi takhan la power use kuribole koshish kurise, nohole para nai. Nohoise koile bi ami khan Nagaland te etu khan nisna leadership, etu khan nisna te leadership dibo lage na nadibo lage? Aro etu khan nisna manu toh ami khan Nagaland te lage na nalage, ami khan la society te? Kile koile enia la mindset toh ami khan la society karne bishi danger ase na. To etu khan nisna toh lage na nalage? Moi la opinion tu kobo mon ja toh, like, sorry, my dear brothers and sisters, moikhan toh etia Nagaland te ase. thinking only about Nagaland. If we have these kinds of leaders, moikhan kina hoina age jabo paribo. Now, for example, manu tu age age jai ase. Moikhan tu etu la power di moikhan bhabna kurina, when we give opportunity, thinking only about the power of money, for example, how can we go forward, right? Tai khan tu opportunity pai ase, pai ase. For example, etia tai khan bia kam tu kuribo pare, but because of money, they can do many things. That's how I'm feeling. Like, moi ni bhabna kurina, poisa thaka karne they can do under te moikhan najani na kuribo pare. And then the victim might say, or the victim parents might say that, "Ishwar la naam de moikhan maaf kuri di ase." But see, listen, even if after they say this, tai khan ajikali etu ena hua karne manu tu serious nalai na, ki ki hoile bi rape case howe, ki ki hoile etu bishi hoi jai ase by day by day, like, it's increasing. And then utu Ishwar la karne moikhan maaf tu kuri di ase. Hoile utu bacha la tu ki hoise na, thinking about that, it's not only her. Who knows, tomorrow it might be happen to me or, like, to my sisters out there watching out this video. So moi bhabna kurile tu, we should not give an opportunity, or we should not even give a 1% of opportunity, I can say. Etu la mentality thakishe koile tu, we should not give them this chance to rule our Nagaland, because overall, tai khan bi ekta leader hoina, tai khan tu represent nakore tu, they represent Nagaland, right? So I don't think that we should give them opportunity. Yeah, that's what I'm feeling. Etia ami khan parents khan koa te, like, nichu la bacha bahar te pothaise. Bahar te potha tu ami khan khali, kina ko, etu na manu la ghor te thakibole nohoile alag alag jaga te pothai ro na, ami khan Delhi, Mumbai, kot kot te kam kuribole pothai. To parents khan la ki first step hobo lage so that etu bacha khan kot jaga te thakile safely thakibole karne parents khan la first step tu ki hobo lage? The parents khan la first step tu, in my opinion, tai khan he bhal para manu owner tu ki la te pathai di ase, etu tu janibo lage. Because, sorry, first te tu manu khan impression tu bhal he dikhai dibo, but then moikhan bi tai khan la background check tu olop tu kuribo lage na, because without any idea tai khan barhai kuri dibole ase, etu hoi dibole ase na, moikhan etu ke moikhan focus thaki na pathaishe koile tu tai khan la bacha la safety tu kut jai ase na, tai khan la bacha la safety bi janibo lage, aro background check bi olop tu kurine pathaishe koile bhal hobo na ki. Anyway, thank you so much. Apni apni la opinion share kora ni bishi khushi paise. Thank you so much. Sir, etia ami khan Nagaland te ekta bishi sorom la aro hunibo napara etu incident ekta happen hoina ase. Kuntu 14 years maiki bacha te rape hua la aro sexual assault hua la etu kotha ase. Etu tate accused tu kun ase koile Owa Timar Jamir aro Sakti Mongba aro third accused bi ase. Duita tu arrest hoise, nohoile ekta tu arrest hua nai. Inia etu khan tinjun ba ami khan la Nagaland la naam tu pura bia kuri dise na. Aro etu la incident ba bishi bhag maiki khan tu nichu te secure bi feel nokore na, safe feel nokore. To etu la opor te bi apni la bi ki reaction ase na, ena na manu opor te? Actually, ami kobole thaka tu, ami khan Naga manu tu as a Christianity, Christian la ase, ami khan tu ketia bi enia nokore. Hoile bi etia tu bar bar hote ja raha, hote ja raha. Ek din ka baad ek din, ek din ka baad ek din enia hobole shuru hoi jaise. To etu karne ami khan para tak tu nijor laga, matlab, nijor laga tribes, nohole nijor laga kiba ghor manu la bitor te bi, khandan la bitor te bi etu tu bishi sorom la kotha ase. To etu ami kobole tu etu tu ki ki hoile bi etu kiba kuri kena find out kuri kena etu justice dibo lagibo. Justice dise koile agle bar enika nokoribo karne. Etu tu ki ki hoile bi etu karwa saza etu ki government la legal la saza pra etu bukhibo lagibo. Etu kurile bhal hobo. Etia duita tu arrest hoise na, ekta tu arrest hua nai, nohoise koile moikhan etu biswas rakhibo, ekta bi joldi arrest hoi jabo na, kun kun tate etu crime te involve ase. Nohoise koile bi hunibole etu pai ase, 10 years la taikhan te jail hobo, ena ki ki koise. To taikhan la crime hisab te etu 10 years jail to thik ase. Etu tu hoile tu eni law enforcement department taikhan pa kiba kuribo hoile bi etu tu hoile tu 10 years bitor te hoile tu enika tu law te bi ase, etu tu hoile tu eni action lobo lagibo etu tu. Action loile piche ahibole manu khan bi etu olop kiba hobo. Nagaland te etu crime rate tu uthi uthi na jai ase. Kuntu minors bacha khan te rape hua la. Ami khan Kohima la case te saile bi 13 years old bacha te rape, molest kura, rape kura la kahani bi ase. Ami khan 2025 te already huni na ase. Aro etu hi nohoi na Bara Bosti te kuntu 5 years old bacha tai la cousin 20 years pa rape kura la etu kahani bi ase. 12 years old maiki bacha rape kuri dia la kahani bi ase. Ena kahani bishi ase Nagaland te minor bacha khan te rape kura. Etia manu la ghor te thaka bacha khan hi safe nohoi, ena nohoi. Nijor la ghor la bacha khan bi safe nohoi ekta hoi ase. To etu tu ki karne ena hoi ase? Ami khan la educational system tu lacking ase na, na ami khan la awareness program khan te etu khan kina control kura aro bhal para awareness nokura pa ase na, ki lacking thaka para etu incident tu bar bar hoi ase na? Aro etu ke control kuribole ami khan ki systematic ekta change anibo lage? Etu tu, etu la kotha tu enika ase, ami khan baba ama khan bi bacha khan ke pura bole, patha bole, tai khan ke knowledge dibole, education dibo karne pathai ase. Dusra manu la ghor te pathai kene etu purai likhai karne pathai ase. Hoile bi kiman mon dukh hobo etu, kun kun ama baba hoile bi. To etu tu hoile tu ki hoile bi, etu Nagaland te etu hatabo lage aro enika dekha to agle ahibole time te enika nakuribo karne eni action sazai lobo lage aro etu awareness tu hoile tu sob manu para janibo lage aro bacha etu ajikali ki ki kura ase, biya biya hote ja raha hai. To etu khan ke kiba kuribo karne aro program olop strong para kuribo lage. Anyway, thank you so much, apni la time karne re. Thank you, sir. Thank you, thank you. Sir, ami khan sob jani ase, etia Nagaland te ekta, matlab, 14 years maiki, 14 years old maiki te ekta sexual assault hua aro rape hua chuli ase. Kuntu, Owatimar Jamir aro ekta Sakti Mongba aro third accused bi ase koise. To etu khan para eman ami khan Nagaland pura la nam bodnam bi kuri dise aro ekdam sorom la kotha ekta ase. To apni bi etu la opor te apni la reaction ki ase aro apni kina condemn kure? Hoi, aji ami khan sob manu dikhi na aise. Etu news to sob manu aware ase koina ami bi bisas ase. To aji eneka incident howa to bisi, kina kobo, unexpected ase aro bisi ami khan bisas nokura la, bisas kuri napara la ekta incident ekta ase. To yate ami bi as a Naga kobo, as a sister, moi laga buini khan nisna ka, eneka hisab te ami khan bi bisi bia lagise. Kuntu tribe hobi, it's not about tribalism. Hoile bi as a human being, as a Naga, eneka kura toh bisi ami khan la Naga society bi ekdam bia hoise. Ami khan Christianity phale bisi eneka focus nakurina eneka line phale ami khan eneka bisi kiba thakise, bia ase. Eneka ami khan logote kiba eneka hua toh bisi as a Naga bisi bia ase etu. 10 years, 20 years to jail hoise koile etu toh thik ase. Takhan etu para bi bishi hobo lage na, 10 years, 20 years, takhan etu ena galti kura karne punishment pa toh etu toh thik ase. Oi, hosa ase etu. According to POCSO Act te kinaka ase ami khan bi janibo lage na, kiman sal etu juvenile ekta ke enaka harass kura, ena abuse kura toh according to POCSO Act aro law para ki koi na, etu hisab te tahan para rightful punishment aro rightful ekta ka, ami khan age te bi ena jat incident nahobole karne, ami khan la brother sister khan te bi enaka aro dangor incident nahobole karne according to POCSO Act child karne ki kuntu BNS Act te bi aro yate CSO, civil society khan kiman ase, tai khan bi condemn kurina dikhi ase, ami khan bi bishi khushi ase etu ke. To etu nisna according to rightful law na, right law ke eneka jai na ekdam ekdam stern punishment dile bishi bhal ase, etu ase. Anyway, thank you so much apni time dia karne de. Ami khan bishi manu la toh kotha kurise, sob manu la reaction same ase, sob manu etu condemn kuri ase. Ena la manu khan toh ami khan la society te nalage, ena la manu khan toh jail te thakibo lage, etu koi ase. Ami khan ena manu khan toh waste ase, waste matlab saman hoile bi ami khan saman toh repair kurina hoile bi cholabo pare, hoile bi saman hoile bi etu toh repair kurina bi cholabo napara wala waste ase, which means etu man la society eki para bi kam nathaka manu ase. Owati Jamir toh ekta ami khan la leadership chola manu bi ase. To etu khan nisna manu para leadership cholai ase koile ami khan Naga manu khan toh kini age jabo? Aro Nagaland government hobi, ami khan la council hobi, kun bi hobi, eneka mindset thaka manu, eneka dimag thaka manu khan, ena la type te thaka manu khan te leadership la opportunity nedibo lage. Jodi dibo koise koile bi bhal para tai khan toh tai khan la background toh scan kuribo lage. Etu pasal te ena la manu, etu manu ke dibo lage, ena la type manu khan te leadership dibo lage. Galti para bi ena la manu khan te leadership nedibo lage. Aji tai pura tai la power use kuribo try kurise, nohole tai la power tai use kuribo para nai. Owati Jamir ekla nohoi, tinta accused ase koise, third wala bi ase koise. Second, Owa Timon aro Sakti Mongba. Tai jun toh arrest hoise, third wala arrest hwa nai. But still moikhan etu law enforcement te bishi trust kuri, takhan jaldi jaldi etu opor te investigate kuri na third person bi jaldi tai ke arrest kuri lobo. Aro third person toh tai kuntu tai etu crime kurise, etu time te tai gun bi use kurise koise, etu gun pra etu bacha ke threaten bi kurise koise. To police toh etu la opor te strongly investigate kuribo lage. Tai kuntu etu gun toh use kurise, etu gun toh legal na illegal la thakise, etu la opor te bi thik pra police toh investigate kuribo lage. Nohoise koile aji etu ami khan eni normally 10 years, 20 years ta saja dina charise koile, etu khan nisina ba society te pura biya kuri dibo. Takhan toh 10 years, 20 years ta takhan la etu saja kati na olabo. Nohoise koile bi takhan la mindset change nohoise koile toh society khan ni bishi, still society khan ni ami khan ni danger hobo. To etu khan nisina toh lifetime jail te thakibo lage. Aro etu khan nisina ami khan la society te thaka khan ni maiki khan bi safe feel nokuri. Aro kuntu bacha te takhan etu eman letera aro sorom la kam kuri dise. Etu bacha takhan toh jail jai na, jail la saja kati lo. Nohoile bi etu bacha toh etu la trauma ba ketia bi bahar ahibole naparo. Etu la tak toh tai la life pa toh ketia bi nachabo. Etu la hisab pa toh etu khan tinjun te bi life jail hobo lage. Takhan nisina toh Naga la society te nalage, ami khan Dimapur society te bi nalage, even Ao manu khan takhan nichu la society te bi nalagi thakibo. So etu khan manu khan la life toh jail toh hobo lage, aro lifetime jail hobo lage. Thank you so much. Apni khan ami la video sai ase koile support kuri thakibi aro subscribe kuribole napahoribi. Thank you so much.